Sinceramente, bună seara. Data azi are 13 de aprilie. Arhim emisiona nost ca kafe sembota pe lima rămânești. Din inti ce s-a hohim emisionul programul ce avem titora seara, azi vedem un oră ce nali hăber avem și de apoi ne tuhem înapoi tu studiu. Di tre zeli, pe rade, creucitetul a nost, o si face bilocu al turismu european. Primara Mirela Cumbaro, cu un video ce i are jucate tu, ca cum zicem, turieti sociali, tu internet, spusi că bilocul a nost se facă un biloc mult avzat tu i xenia. Temperaturile acele înalte ar fapte ci xen și dialogul să se adună tu sarande și se la tu amari și că ce apa este ianinga hați nu engălzate. Sezonul turistic, ca cum știm tora, ți-a huiești și gin mulți oameni, ăsta nu sabe și cheiuri îndrepti cu tabeluri, cu ți-o spune jus nage, cu bilocri ți-o spune ti nu gol te-au jurucasme și te alanti, ma și tabeluri ți aras pahti de vehe accidente, de vehe ei alte șeții, us li îndrage și li bagă în ali. Aici era hberli, tiniseți voi rămeși telemotritor, tora mahima o zvidem, ci avem titora seara tu program. Avem un fucior nou, ca cum știm. Și ca cum o vedem, ca cum noi de anunțiu știm, avem... este artist, onore, să zicem, actor. De azi de Eurocast, de un hare dit Eurocast. Din Ocova. Din Ocova. Are un gis de a lui, ți vrea să o facă, ma te a istiș, ti ma mult, ti ma gine să vzem ficiohu și ne tuhem înapoi. Bine, de acord cu Dețelița, aici rad avem tu emision, un de ficior e cam a noi, de România de Eurocasti, cu un profesion. Cel a avut cu unde se și Lisa a avut în gis de dimineața, de unde când era nic, și azi a ajuns actor tu teatru, Eurocast, Tirana, și el are, nu e gol că este actor, ma are, iese din unde zi, ce vreau să grezi limba rămânești, suțen, și ma să ajung să fac și un teatru cu limba rămânești. Ma cloțe, după tu fund, el are și o zborem cu nes, l-avem tărbată, să-l avem ține zeții, și tu fund să avem și una poezie, cum zeții, în sianti, cum le zicem noi, numește Bayeri, o să facă recitimi, de un poet mare rus, rămânește Tiata, așa se cheamă. Să-l avem, să-l vedem și ne poți ne dorem să facem. Te nisiți rămâni, eu să doți hiți. Azi o să facem un emision a Ios de Alanț. Nu te vărgei mari, ma până tora avem lotă ca fi sâmbătă, aveți avzat și aveți văzut rămeni de liceuri mari, puțin de aici licea noastră, nu, nu, licea noastră, că și bine de cei mari este. Și avem zburată tibana cea vechea rămeilor, capul știază ceva, tora seara, uzborem cu un ficior nou, ci are un zonate altă, nu are zonate ce ar avut rămenie. Nu cunoștea, nu cunovra, al actare de hero ar avut și aici zonatea lui se cheamă, ar bine și că așa rămânește, nu știu să zic, artist. Aici ficior este un ficior nou, zbuneața să mă mare și lui ficior este ci îi vrea rămenie, vrea limba rămânește,
zborë ku pathos, kënde muabetja të lukëri të rëmenjë, shtibana të cipoti së fitësem të rëmenjë, si ku vrela lui, ku aca vrela marja lui, të rësjarë zborëm dhe dur. Shajist lo qama Aleksandr Kondo dhe Jurukast. Sandri gjeni vinish. Gjeni vafsaj. Hërësest, citini eshte rëmenu prota për të liqia ta, cjesi të ishte fridhë. Së jam hëros, si ashe kume shmushat, dulci, om datë të om, së hërësesh bana për të fundë, që së jam hëros, që arruhish, tini protash, dhe tini zvjatësë, mullë talantës, ka rëme një arplini soj të zënesë, nështë nësë të cëllë vejkë ligoli. Ashe është. Në të që të ca mini, mini lukrez të skene, ma aze ham mund emocion këtëse grest pi limba nja, a iste e sti limba nja. Limba ca prota që jam vëcata mini e sti rëmënesht, që njerim vëcata dada. Shë smi pisusesht, që ham mund emocion mari, shë ti mini e un gjis, zek, që je pjeset të unë emision që zburem pi limba rëmënesht. Dëse shumë zborë pathos, mjërësi, këtëse mjërësi a i zborë, ke noj, kërëmenjë, ta së cënem a i së limba, së cënem zakon Leonosti, vresa ve mutë pathos, ta së hëmem, a hëmënem hëmenjë. Së një asë dinund. Së një asë dinund, së mi hërëdzesht ti, noj që vajit që faktore nga trese, mutë dinë dhesë, nori që vajit që mi lepsesht i zgresht ku dada. No, no, ne, në pojë. Tora prota minus të trep, dy jenë tini, dikaj fisi eshtë, shcishti i të origina ta, këtë spot që e vëzete? Mini, amune kureshtje mari, ta si e dikë bari, ka eshtë mini, dy jenë. Që prota mini eshtë di kondi një, Aleksandr Kondi, këtë zesh kondo, kondo e atësë pesh ngritës. Kondi, kondi. Kondi. Që... Am tërbate papu më të dy vënim, njerë zese që nëjë vënim dim gjidej. Kum njerë zese papu të ora, a pëm vëni të evo, të vënishi, të sinea une një... Në usuti tre sprinjës, tre sprinjës, tre sprinjës. Kënë vinë rëtos dinora, shë bukes, bukes. Si, e papush, fracja papu, lukrala që në kula ndinë janë. Që vinëre ku kupia lujë, avo prota nesër e Saranda, të poja ku mararë meje në dza të vjare në dza Saranda të skare, që të shaha... Jara Saranda që i vjenorë të sëva, nërë që... Jara në dza të gramozë. Gramo të mundi. Që... Babi këndu tre, bari mund nostalgji ti Saranda, ti Erseka, ti Urseka. Ti Urseka. Një Ersita ishte nume, ke vini të rëmjën ditora, Urseka, që jari në kuptimi rëmëneshti, që të arbëni shi, nëari velë kuptimi, nëari të rriba nëste... Ursa. Ursa. Ari une lidhje. E, ari une lidhje. Paka shumë a iste sti prejardet, si shti mini, shti një qame... Këtë e sti fisja loste, këtë e sti aoci, marish. Kumë shti mini, fisja e mutë mari, ave ma votu të kondë njëri, a votu të Jurukast, ari a kotu skahe, kumë shti mini ari shtu lush një, ma zek, juar, do më thënë, Zanafila, Arruqera. Arruqera, ju se ndë... Zdikisht atë tue, zdifaps. A iste nështë i mund zëngdërptatja, nështë i mund të origina, shi a iste esti une që ovem ka peng në i rëmenje që ishti mund një qame të sinanote. Dion dhe mbënite. Sa vëm një nga princje, pa peng një ka jari, së borem shisë... Ma aca që a një e mjeri fapte, mjeri hëmase të minë të zekë, e isti ke mas tregjë, multë rëmenjë, di grekë, zekë që i noja vëmënitë e di erbënëshi.
Di frashë. Da poja Voskopoja, që mini kënë am vëcate, historia li Voskopoj, este cum si zic, prifanti noi rămâi, jam dier, cum si zic. Omo de qëtë sinë, perifanți. Perifanți. Că noi nu știm, vetëm, zicem, la oili, mă avem fapte, mult gjeur alti. Să nu zic, da poja la profesional mail, si kanë da vëcate. Ti zes tu, ti zes, ti zes, ti zes, spune jam ti ban ata, që se i minti, 2 euro shite, shpënas. Ti bëna mja. Mini e strëme. A iste, nëri diskutimi. Ma, loko mjel, ju e mi këri... Kërskut. Kërskuj, esti në kova të lëngjërish. U vre muta të se bilo. Unë i zem në dzush në kova, së burendoj. Së në zem, fërë djallëte. Si vre zek që... Noi rëmenje, și mult lucrător. Și vrem ta să lucrăm cu deri. Și nu căftem mult. Ma lipsesi ți noi scăftem ața ți ni tu kești. Tora de cine ta, de să i minti școala eu e fapt. Școala în fapte filore, în fapte tu erin, apoi a vina va Eurocast, pe gimnazia. Ma tot na aveam un gjistu, mi t'ja gjistu. Gjistu, gjistu, si mini, us mi fak aktor. Aktor, teatr. Ob jam mu të dëshire, teatr, ma mu. Ma ci mi pinë si ci njërësia i së profesion. Esti e që ditë ma këndaram një kam vëdzute unë e shfaqe të televizor, shi u vëdzuj njërësi. Ma në poj, loj dikë bari këtë nesh të shkolle, që ja ca pjese, o vja fapte un autor rumun, si qame Mjall Sebastian. Si aca pjese s'kjame Steao Ferenume, Juli pa emë. Steao Ferenume, Luceferi Ferenume. Kuceferi Ferenume? Luceferi Ferenume. Luceferi Ferenume. Si nu mi pisusja, mulți nu mi pisusja si minus ne këto qa shkolle. Si când ne ești toată școală, aceți nu pisusia, ninga nu pisusia ți minim, dar păia că mi văzure tu schene, ducea, o, nu e bune, nu mă priste mă de acum e ducea, și zec ți am realizit un gisa mea, mă putem. Paka shumë... Tore ju... Mini buri shkollë dhe poja, am lukrate abo la teatro Gjirokastër, Eurocast, am lukrate shtu Tirane, am lukrate të ndoj televizion që se ndë abzac të avatar Bënishi, am lukrate la Top Channel, la Vision Plus, unë televizion më të nëtë i esti nëllë. Am lukrate shtu të teatru, që se ndë ako të Tirane. Ma mutë am lukrate të tu teatru, că teatru am mult pasion. Și tu film nu că este mult zhvillit filmul vaș, am fapt e dau trei filme, ți am fapt, dar mă mult este tu teatru. Și vreau să zic aici că tu teatru am aveam un gis, ma un gis ți dormi pe mine, este când se fac un teatru pe limba noastră. Aici am multă dăshire. Când aram de școală... A dus să-și paninti, tărbare aici, să tărbam, mă tu te sede. Să sublim tora. Când aram de școală, învățai, dau gheorții, ahămaș, cum se zic... Coche zdechis. Coche zdechis, nu o pisoseam. Țin doi actori, ți se îndă ma bunje tu Arbineshi era ku Preardje Rëmen. Vres dhe ka va un aktor mari Sander Pros që mi interesi Sander Pros i ra di Skutar, di Shkodre. Shë ku mari mundësi ma
mi interesit i nash si esti, domethën, si Sander Pros era man. Un regjisor mari di Arbëneshi, kujtim Çashku, si ari fapte shkolla të Rumani, çaka mini zburam ku nes ku i mbar mënesti. Un alt rëmen, dit manastir, e un regjisor mari napoj të Shkodre, si qame Serafim Fanko. Serafim Fanko rëmen. Era rëmen. Shtiu shumë dhe zetë. Avem alt, dhe më thënë, Margarita Gjepa, si ushti mult, si esti rëmen, ma ari alt, si send aktor mari të Arbëneshi, Zek Prokop Mima, un aktor mult bun cu bocia, po disa vja, bocia ma bune a bătă Arbëneshi. Și aktoria cei mare, dhe ca si Prokop Mima, este aktor mult bun. Tu durs, nu știm gini, ma pisu sest că dursi avea mult aktor rëmen. Zek a votora aktoru Vangel Heba, Zek, Vangel si Heba Zek. Marta Burda e un aktore që e arifapte multi film. Shaca este rëmen. Dëpoja, se ndë dikur qau, este un piktor și fratë lui regizor, Sokrat Mio. O greșai fratë cum e qema të ora. Vangjush Mio. Piktor, ke nu mi përna. Și când au dhe isti gjaur, Zetë si noi rëmenje, nu ishim vetëm ako si... Kështë ti jurukas që izdojme, e shërrapo? U zvënam, shavo, shi avatu jurukas të esti un aktor që esti ninga aktor al teatru, esti Rapo Kapuran, që esti un dithëmeje al teatru anostë, ali jurukas të, shi ti mini esti un aktor mult bun, që aridate mult al teatru di jurukas të, și are une dëshire akoma ma mari ta zdati rëmënami. Ki rëmënje, e në spërratë të shkuraj. Tora, aji që... Qërë da aji që noj rëmënjë noj, që sen të ishtë profesioni që kënë është tini, që kontribut da aji që ti rëmënjë? Në gollë të teatrë, arti kënë zesi. Ti këntare, ti muzike, të shaj shnoje. Në është të latinë është si rëmejtë. Mara, unë kënostë unë piqor, Jorgji Bello, di kur qau, kënta, në dunam, këndaram Tirane, që eram student, në dunam shëll kënta vërare i rëmëneshti, avja unë e bërë si mullë bune. Ma, mini dzeke, noj rëmenje, noje, vre së vëtëse ma mullë të rëmënamje. Vresu vre ma mut, që dzeke në vem fapte aktent këtë lipsesht. Mini jam multe dëshiri të sfak gjeo të rëmënamja. Mini lukret zë aktor që a iste un autor mari që jesti si qame Viktor Eftimiu, që el ara dikur qau ma arinese të Rumani, që ari fapte multi pjesi të teatrë. Mini, om dëshira mja të zhjem une pjesë të djeluj, su fëtësem rëmëneshti, su përkësim rëmëneshti, shi su bëgem për skene. Ma, esti un problem mari, që noj qim mund rëspëndit së konzicen. A iste esti probleme atë që avut e tute e të nostre. Rëspëndit, nu, rëspëndit zë vazhekë që në një adunen do të këshim di parti, ma, ti një zboruve e noj alësi, oj, që nu një adunem kulajna, ti në skenë t'i gjevë. Mini o dyqes në iste, që të zeshtë një, ma atëset zboru... Kërë spëndis, ka të dënjau. E, ma, të të dënjau, ma së të zeshtë dulci, zek spërcare. Spërcare. A iste era spëndis, që ti multe, do dhe që... Sfuzire, unë dialante, nu si interesesht ti limba... Në ti të zeshtë. Një cje, këtë gjini, a iste limba noste... Qari, o grëshari, që nuk lipsesht të asë qari e se limbe, a këtën të mëshate, nuk t'ili, a nështi, se më të buni, që nuk t'ili, se në të momentu këtë cinoj, licenem të t'i zakonve a nështi, ma zicendër tatja, nuk t'ili tora,
nu li fak me, kum të carë menje. Tërkur dhe fuzira o minje. Mini, totën a kënë s'fak nuk të li, trab, ti tu ti zakon li, si a shari ndau zakon i mud më shati këndë, Kënë këti surseli, ti flamë, që kuptimi ari a ishte roshu, verdia, albu. Kumeru. Kumeru. Ma, ma sen tuti mund bun ishi... O slicine. Noj e lipsesh ta slicine ma ishte zakoni. Sa ishte sen në gollë ku spunira. Ma shkuficera që va ka sa vëmene. Mini, a qa zesh, këmasve ca mune shfaqe, unë ta atë pilimba në ashte. Us promovjam shi, kum zek, tradit li anosi, zakon li, kum... Ju eshti, këtësep nuk poti suficient, suficient të të rëmenjë. Ju eshti aqa fiskulia, osem, kjedekare, kum zekëm rëmeneshti. Ju kjedi ke lukur. Mini, vretas... Ka omi njari. Omi njari, ma mini vretas grest ndërptatjash, kum pisuses të mini, ju eshte gjej. Noi nu avem fapte șoceatele a noastră. Și mai avem șoceatele, șoceatele nu fac lucru cum lipsește. Ia te-ai spus și te bani. Cum o vezi tini perfaisimea noastră, cum zicem, adunarea noastră ca să avem, să ne fițim, să ne avem dalanță? Ka së... Asë në shtiba, to ishte emisionet që fiqem noi. Vej, në ushti liba tocë, që atë që arë turmene, jeore, kratu, ma lukur e se që i... Uja ti ka bari, këtë që gjecem. Si, ku po të fiqem noi, që sim, ko ishte shoqati, që po të si faka ma gjeni, ka noi sim faktor, këndetës. Su ja ti ka bari që lipsim si noi. Tu ishtë sotësatë si kim shokjeri i këmë zesë. Vres zekone, u zekë, këmë zekë do të anisë... Usoruqjesë. Usoruqjesë, ditë la unë fiqorë që esti... Mini a mutë respekt, ditë flamurë, Marko. Bravo. Mini protë a mbrita ku flamurë. Shë dhe flamurë, mini vëzuj pasionu, shë vrera të rëmënamja, Fere kushti, u vra. Fere interes. Fere interes. Lëpseshti, noj tuc, su vrem, shtëfëcem vere gjejt, a iste, ti nojës. Shtëfëcem mullë s'ka flamurët. Shtëfëcem mullë s'ka flamurët. Tas dëdem unë e gjej njike, mas dhe dhën tucën e gjej njike, usi fake unë e gjej marë. Kështu se fake gjej marë. Noj noje, lëpseshti tas aflem kali, nali, që ti mini ari mullë, kejur të ducem projekti së promovjem rëmëneshtja. Bashkimi Evropian da projekti ti noj. Shë e mult interesit ti une limbe që në ari bilok ma zgreshti une limbe. Shë noj dzek që mas në dunem tuc, së fëcem aceli shoqatli ku une organizimi bune, së këftem ako ju së lëpseshti projektu, së fëtësem projektu të mamë, ma të fëtësem e isti gjerë kumë lepseshti, pisuses ke sfak gjerë. Shë kratu, ma së një fëtësem në i dadun, kratu arë interesi të së një da projekti, së promovim si në nëste, së promovim veshjet, kumë... Furushauli a nëste. Furushauli a nëste. Kënë Turqia, kënë si anosi që sen mullë kënë zguni, së promovim, nuk vetë ma isti zakonli shtradita, ma së promovim shmullë artistën, shmullë autorë që avem. Që avem, ehe. Shë nuk së promovim, ma s'li respektim, s'li vrem, edhe s'li motivim të sfake akoma gjallë ma buni. Ti mini sen, plinë autor rëmenë që jari skërate, esti domnu Thanas Nej, që esti mëllë të njësitë ato të njësitë që të lukru që jari fatë. Shë lepseshti s'na dunem, noj ovem të genë o nëste që qimë përcatës,
A ishte gjej një... Vres dzekun e gjej. Këndaram student, milore unë telefon, milore të telefon, shmi dzesre ci usë në dunem të cërë menje, esti unë organizate, sa që ma organizata jenë, financia ishte organizat di Bashkimi Evropian. Ustja. Ustja, Bashkimi Evropian, ta ta s'noi s'ni organizam specam gjeur da dun. S'na dunam da dun. Și a nie nu nia resa că noi ața gjeci fecam na dunam da dun, ne xam ton lokal bjam ajukam fecam mona ai te gjej. Pana pana ko. Mini zesh. Ore, ai na dunë, fecam ne gjej at. Fecam un shfaqje di teatr. Tot zesre idea mult bune, ma i gjver, nu sa përqer, nu sa përqer, ta spëcam unë e gjej konkrete. Ma, mini nu, nu vres zekë si ori faja, faja, kumë i zekë? Stepsu. Ori stepsu, aist ose aist. No. Ma sa vja aceli organizate që se në fapte diprota, që li lo projekti li, nu shtja ju në dza, acej ke gjevre së faku projekt. Acej që abja organizate li, nu fecele ata si e vrute ta sfake. Dzek mini. Pisuses, ma së përcam gjau, di prota, ose vjam cëva tora, ose këptam ta së përcam gjau, sardizam në këto. Ma buni. Tja ishte unë ka pengë të sina mja. Avem cinë cenë, që zdi kisa ishte arë të shedë. Kratu në aridatu në mundësie që noi zburem. Ashtu, televizion. Și tora avem arhită, mini cu aceste fiata, avem arhită și fițem. Mutrim ti bana sa vecea, ti geore, iula vem, tărcutăș, cât să putem. Cine mă nu vedem, sos de tei, și la înțeles mulți, m-am putut arunța gzea oții, ci sunt cu școală, sunt intelectual. Noi, muraj zburem, zăcesc în ceva, și până tora am văzut că sta departe. Sta di parte și e mă nu ne gătorim noi cu aceste lucruri. Că ți vrea zec ai să lucru mine lui el. Cum o jucăști în asta? Cum o jucăști? Mini Care să o iuru ca splin, ficior cu școală, feti, chiar și poziționi și tu crat. Mini vrea să fac un falenderimi cum îi zec no te ni pseri. Una te ni pseri ti domnul Bașo. Miciu Bașo. Miciu Bașo. Bravo. Ți avea ani si u fëca singur e shumë. Singur. Ma a i stanë, mini vëzuj që se në të burqit e mutë calës. A veç fjata abo, që jeshtë. Mini vinë, flamur. A i stë esti unë e gjej bune, vre su su vëzëm këtë se loj që pozitiv, që sa përqare. Na përqem noj, alëse o zbjade, u zime. Që zinë që jatë e. Noi vrem optimist, ta sim optimist, ta suvrem prota, zvrem limba noastră, zvrem zakonile noastre, că zvrem traditile noastre. Ma vrum mai isti, minu pisustes si ako avem vrute sinia noastră. Și zvrem li grima mai isti, nu avem vrute sinia noastră. Mini a ishte e vrezdek, hatë e mëmë si dhejtë, të më thëmë. Ma, mini pizuset që ishte emision, ishte une lëluqe që, ose, ku se, një trungë, që lëshon atë në stanë. Unë pom, që, da... Po t'i zda dedës... Ari së lëgjitet dedës, zekë mini. Që, usë fakesh acilë, ku mi dzekë... Gërucu. Usë fakesh gërucu. Usë fakesh pomu. Usë fakesh pomu. Usë fakesh pomu, ka së... Tora altceva, ce vreți zeți vă gândi alte idei să ți Tora, mine, ti respect, emisiunul am pregătit una poezie, ți pisus să de mână poi. Mine este actor, vreau să fățam un egei nică ti emisiunul obos, domnule. Am pregătit un poezie de un autor rus. Feci mini prăcțimia u përpoj që akë po më zëtëse. E, gjenë, mi që kuti. Mi që kuti. Bolë që ti që kuti, shpi që nëri që va. Dëshira ara mutë e mari. Vraj, vraj. Që ku acel cimini fak, acel lukë cimini fak, vres fakun e gjej një këtë e ishte emision. Ma në poj zvëdem, po ti svëcem mutë gjeur mari. Shta ishte emision, shti emision në Alans, svëcem këtëse nu unë shfaqe teatri, ose unë koncert të Rëmenje, ose ara unë e gjej mutë bunë.
Stiam hëros, soj kala shë kuliluqe kënë disështini, shku pomi këtë pamulti. Ma dupo tini savë dhe totë, se aproj që ishë në ojë i fiqorë që në shkolla, tini është aktor, u sfas të kala ta, a realë si fakati zinet, zinë, zek, a oci, këtë me një zek mini, vras savë, vras zvjade, și tutunës, noi spunem sine, așa cum se zice din prota. Steam hăros și nu poți să adunem de-a. Steam hăros. Era multă knesie, ție feți, maestră, viză din eu. Cermen, ca cum ascultați, aici era Alexander Kondi dit Jurukas dit Nokova. Tora ma hima o să ascultăm ni skenti kenca dit folkloro nos și ne tohem na poi. Yeah.
Vita. Si fa vita e scarpa mia pa. La vita, anzi vita ora tua. Si fa fine e sbini, con gli altri le mangia. Gli albini si baciano otti mini. Si tira e dini, mine e dini, dos ginici, si ciò feti, nipot, dos ginici, voi si dini, dos a tia, zero si a prima per tutti io, alli ci dini, zero si a prima. Thank you.
De tutta Romania. Thank you.
Seara și Kent s-a citit ora seara și poezia ce avea ce zis Alexander Condi. Pe n-am unde stă mai înătoră că cum știi, aflăm din toți cu sănătate.